Hari ini kita melakukan pengiriman yaitu mesin pengupas kulit ari kacang tanah ke Lombok. Ini sebelum dikirim kita packing terlebih dahulu dengan kardus sama wrapping. Setiap pembelian mesin akan mendapatkan merchandise topi bertulisan kios mesin. Untuk pengiriman kita gunakan Baraka. Yang berminat untuk mesin ini silahkan WhatsApp ke 0821 381619990 atau ke 0877 396 88150.